Йийсарахь вайначу ГӀалгӀайчуьрчу пхеа студентан хаам бац, я уьш болу меттиг йоьдуш яц аьлла, хаам бина вайначу Плиев Рамзанан йишас Хьавас. Сан ваша Плиев Рамзан, иштта цуьнца цхьаьна доьшуш хилла ГӀалгӀайчуьра виъ накъост марсхьокху беттан 14-чу дийнахь чулелхина дӀабигна. Оха орца ца доьхуш меттиг бисна а бац, амма тхо цхьаммо тергал ца до, аьлла йишас. Маршо радион Нохчийчуьра корреспондент Дадаев Асланбек Гуьржийчу ца вицина. Шайн пачхьалкхехь иза ца оьшуш хиларх кехат караделла цунна дозанхоша. ХӀун бахьанашца чу ца вуьту ша тӀекхиа гӀертарх жоп доцуш висина иза. Дозанхойн сацамна латкъам бан дагахь ву иза гергарчу хенахь. Нохчийчохь кхелан пурс тоьпаш рейдаш йолийна, пачхьалкхан декхар болчийн кета а хӀуьттуш, ахчанаш схьадоьхуш. Цара схьагулдийр ду некъан низамаш дохорца а, коммуналан а, кредитийн а, алиментийн а хьаштех тӀехьерчийн декхарш. Республикерчу кхелан пурс тоьпийн урхалло хьем ца беш, декхар охьадиллар тӀедиллина бахархошна, чуьра бахамна конфискаци йийр ю бохуш, кхерамаш туьйсуш. Оьрсийчоьнан ийначу кепехь латархочо Емельяненко Александра «Ахмат» клубаца контракт кхин дӀа ца дахьийтина. Лараме доттагӀий, «Ахмат» клубаца бинчу бертан хан кхаьчна. Клуб куьйгаллаца цхьа барт хилла тхан кхин дӀа контракт дахьа ца дан. Латаршца спорт кхиош юкъара цхьа гӀуллакх лелор ду оха тӀейогӀучу хенахь, аьлла яздина Емельяненкос Инстаграмехь. Стох гурахь дуьйна кху хене кхаччалц Оьрсийчоьнан бахархошлахь лакхаяьлла протестийн жигаралла аьлла жамӀ дина социологаша. Дуьхьалонан акцеш марсавелла доккхачу декъана пенси воьду хан тӀетоьхначул тӀаьхьа. Къаьсттина протесташ яьржинера Петарбухахь, кӀезиг хаъелла Нохчийчохь а, ГӀалгӀайчохь а. Иштта бу Маршо радион боццу хаамаш. ХӀорш, кхиберш шуьйра бовза таро ю шун тхан сайтехь.